Tingin ako. Ay, magbigay ka, Chloe. Gift to Body Sam. Ba eh? Kanya daw. Sorry. Pengi ah. Wala naman ako bigyan chocolate. Bago ko Wow. Hindi, wag mo hawakan yung kamay niya yung chocolate mo. Ayun. Ako. Sorry po. Akin dyan. Mabababa ko lang. Binaba mo para kagat. Kala mo, ha? Ay, mami daw. Oo, mamaya. Brandon, tama na anak. Ay, Kanya daw eh. Ay, nila. Ito naman, nakikiagaw. Kita naman yung Hala, Brandon, wala na, hindi na mahawakan. Wag na ha, wag na ha. Bye-bye.